Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Tabi bala nyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Nyadika sekali tu dia kitai deka begulai baru mendingka tampung ensera kitai ke betajuk Dara Sumbok Lalis ba tusun ke 30. Meri besai terima kasih bala wan nyadi ngagai bala kitai ke udah subscribe channel YouTube Anak Temuai tu enggau ngagai bala kitai ke endang rindu ningaka ensera Iya ke dikeluarka aku ba channel YouTube enda temai tu. Nya mah ke ngasuh aku ransing agi ati da ulih neruska pengawa aku ke nengkebang pia mega lalu nusika kitai ensera kitai Iban ngambika bisi didinga nyadika pemerindang bala kitai semua. Au nya alai ngambi nama awak berengkah meh kitai. A ba tusun ke 29 aku ninggal kitai senentang Igun, Demun enggau Lekun. Eka mansang ke jelai pendai kin laban ke ka meda. Sapa bagi orang iya ke dirara bala sida serumah ke bukai mah lebuh ke dipeda ari ujung tanju malam nya. Datai sida di pendai din nya baru sida tiga nemu ukai munsuh meh nya pia ku jaku. Bala sida Apai Chermi empu iya nya petunggal iya ke benama Likang. Mayuh diri da sida sebuat ari lebak lalis ga malam nya. Bisi iya tubuh 30 iku da laban ke deka bepadah bisi penanggul mah nuntung menua sida din pia ku jaku. Aa meh nya di ruai terma ningkan empu bala sida ke Baru udah niki yang tadi pen lalu dinah ke terumah ningkan makai ga. Makai salau dah. Laun sida makai laban kerinda nya meh. Dibai megit deh. Lalu enda tembu ga pengawa. Ah benung sida apai Chermi ke baru ka ga berengkah makai dinga da nyawa Igun. Nyapa ari tanju ga malam nya. Udah niki ga sida sebuat. Oh unggal apai Chermi. Tu bisi bala nuan ah baru datai. Pia ko Igun lalu ngelalu ga sida likang sebuat ga tadi tama ke ruai. Ah tak baru malih ga apai Chermi kenu dia da iya meda petunggal iya empu. Iya ke benama Likang. Apu. Unggal nuan nya. Nama pejalai kita kitu dah? Laun amat ke datai nyu malam hari tu. Pia ko apai Chermi nanya Likang tadi, berupai ga gamal iya tekenyit ga mih nya. Abai kena ngadang deh petunggal iya Likang tak bisi ba mua iya dia mih nya. Iya ga di menua orang. Aman sang ga tudah andang ga udah nya lalu nanya, Aki, ni indai aku udah bisi enggau? Pia ko iya nanya aki iya Likang nya tadi. Lama tudah Likang enda bemunyi ga ko ensera. Laban kena kempang mah. Terus madah kandang utai ke amat nyadi nya alai sida bepadah iya kah. Meda bala sida apai Chermi ke baru datai tadi di ulu Kelikang dia da terumah ningkan pan lalu ngangau sida makai ga. Ooh lalu uji kan lalu ngena enda ga kita datai maya tu. Duduk nya lalu makai anang malu makai kenyang ka. Makai ngidan makai kenyang ka. Lagi agi pama lauk enggau aki kitai gi biak gin. Pia ko tuan rumah ningkan ngelalu ke bala sida likang ga lalu ditimbal bini iya. Au nyu chapuh deh sida ke makai salau ga malam nya. Laban ke mayuh amat ga bala. Enda ibuh sebut ke sida tuan rumah ningkan serumah empu deh di menua Kerangan Panjai nya dia. Bala sida apai Chermi udah Sepuluh iku da, lalu bala sida petunggal iya Likang ke baru datai malam nya ga bisi ga sepemayuh 30 iku nya. Nyau baka ke bisi pengawa sida malam nya da, mayuh amat tubuh. Tang mah, muntang amat ga terumah ningkan enggau bini iya lebuh ke meri temuai makai. Nadai nangi kediri empu ka bebasu ke utai mayuh mah laban ke ngena daun lung enggau daun buan nyadi ke pinggai. Iya meh udah tembu makai ku jaku ada lalu dipuruk ke ba gelegar ruai deh. Bisi bala babi meh ga ngapung di baruh rumah din. Nya. Baka nya meh kitai kelia dah bala wai menyadi ko ini ku madah meh nya laban iya ampit ga maya jeman kelia nya nyau empelah ga. Anang agi enti bisi pengawa besai Bayak ke nya pengawa begawai tauka rabat endang mapa pan meh daun lung pia ke daun buan enggau papung kiung sebelah baruh rumah din. Laban tak dipuruk pia aja deh tang meh udah nya nyau beresi. Laban ke diempa bala babi deh iya ke bisi di baruh rumah nya din. Babi endang sigi lepas. Endang nadai di kandang nadai di kurung peka kitai ke diatu. A taja pen lepas tang enda temu saru ga tauka bambi ke babi pangan diri. Laban babi ke ditupi tadi endang teleba da nemu ni bagi orang ke bempu iya lebuh maya dikumbai meh nya lebuh ke meri makai bayak ke nya pagi, tengah hari tauka lemai. Enda ditekung meh dulang kayu da di baruh rumah din endang mansang kediri meh babi ngelala. Aa nyau pulai baru ga kitai belawan nyadi ngagai ensera kitai tu tadi da sigi baka iya meh. Ama limpang ga kitai enda lama bekenang ke gaya pendiau pengidup kitai kelia iya ke udah enda dikereja kitai jeman ke diatu ga. Rindu enda lebuh bekenang ne pia isa ne kitai enda ampit. Au udah ke tembu makai dia deh terumah ningkan tadi pelalu ngasuh ga bini iya ba mbi ke sarang insap enggau pinang enggau ai tuak di bilik seduai iya din. Oh wai udah tu ambi nya ulih nuan baku sarang insap pinang enggau sigih. Dia lebuh mansa baruh tangga sadau tua. Japai nuan ga sadau ai tua ngambi ke bisi ga ditunga sida igat di ruai tu. Pia ku iya madah ke bini iya. Au nemu aku deh wai. Pia ku bini ga nyaut tadi lalu tama ke bilik kin. Taja pudah tuai ne enda jugau ga orang menua ko ensera bala wai nyadi bini ti rumah ningkan nya deh endang orang ke regas. Aa nama agi da tendah tinduk meh sida malam nya laban ke gawa berandau enggau pengan diri mayuh meh utai dikenang pia ke besibur ngena ai tuak ga. Tudah megit pen pia mega sama bela enggau orang diam iya suah amat gaya didinga da. Minta ampun meh ngagai Andang, ngagai Apai Chermi, ngagai Teruma Ningkan meh nya. Laban ke berasai chukup nesal. Udah ngereja pengawa ke salah ga ngelama tu. Aa benung bala sida aki iya ke rindang berandau pia ke ngirup ga di ruai nya dia malam nya. Dia dandang tadi pelalu angkat lalu madah kediri meh deka pulai ke bilik. Laban ke nyepi Nyau kelat dasai mata da buntau. Ah deh. Ditu dulu meh kita da ki. Aku ka pulai ke bilik nalah tat agi leka mata tu. Nyau puas ke nguap. Pia ku Andang madah ka aki iya lalu tama ga ke bilik tu rumah ningkan. Au nya alai meda Andang tadi ka madah diri ka tinduk lalu angkat ga bini tu rumah ningkan entudi iya ari belakang ga. Enda sigi ibuh amat iya ngagai bala temuai ke baru datai bala wai nyadi. Enda sigi patut iya endang manding amat nyadi bini tuai rumah. Aa datai di belia besai nya baru iya bejaku ga enggau andang. Utu, giga pejin nuan tinduk malam tu. Anang ditu, raga. Dinga je bala aki nuan di ruai nya dia. Enggai ke nuan enda ulih tinduk. Agam, aku berantau ke nuan, pia ku iya. Ditu pia nini nadai ngawa. Ukai nya beleman deh. Pia ku andang ga. Nyaut. Bini ke rumah tadi. Tadi dah lalu ngalika diri maya ba tikai di bilik besai. Mata pan nyau nalah tat agi ga. Nya iya lebuh ke gali tadi lalu tinduk diandang tak nadai peleman dah nang nadai kiruh ke orang. A maya ke tinduk tadi dia dandang bulih kenyap bala wai menyadi. Nya. Baka nya mah. Bunsu antu tauka jelu enti sema sida nulung kitai kelimpah ke ari ke betemu enggau kitai meri kitai utai sebelah babas din tauka di ai suah meh madah kitai utai ba kenyap deh. Dia deh andang tadi betemu enggau indai iya Cheremi bali nama kedua Dara Sumbok Lalis. Aba kenyap iya malam nya mega dia dai bisi ga indai madah ke utai munyi tu. Anak sebedau aku ngemanjai ke jaku madah ke nuan utai minta nuan nyedia kediri empu mah ngadang laban aku tu Sigi enda pulai agi mah ke menua kitai di Lebak Lalis. Enti sema nuan ngiga aku ila, bedau temu mah ulih ke enda kini nuan ngiga aku. Enti ulih tau anang meh nuan ngiga aku agi dia anak. Nuan ke udah besai ga diatu nemu meh ngatur pejalai idup diri empu. Lalu pia mega anak. Pemulai kita ari menua tu dia dah kita deka nemu bisi utai mah eka nuntung rumah panjai kitai din. Alai aki nuan likang eka bepadah nya mah anak. Laban ke madahka pengelenyau aku, lebuh aku ke deka nguji ngiga nuan meda lama lalu enda pulai. Ingat nuan jaku aku deh anak. Pia ko Chermin tadi dah madahka anak iya endang ba kenyap. Au nama agi dah. Iya meh hari nya udah mupuk ga kerebak tawas tumu tudah andang dani. Tak nadai orang bukai tumu ria ga pagi nya. Angkat deh. Pansut iya keruai dia iya meda. Tak enda nemu iya gaya bala sida aki iya di ruai nya dia. Kapar aja deh. Ni ka abis merap lesung meh nya tinduk di kaki lima bisi ke ditanju meh nya. Ni ke begulai enggau mutah. Tak bendar amat ga sida demalam lebuh ke ngirup deh. Laban tuan rumah ningkan tadi kena sayau ke utai deh. Sigi dasuh empa mah lebuh ke utai ke dibantai enti sema bisi. Au nyalai bala wai menyadi. Bekeni enda kini nasit andang kitai tu ila. Giga iya sekali kini indai iya ke lenyau eh. Nama enda kini penusah ke nuntung rumah panjai sida di Lebak Lalis din dah sepengudah ke ditinggalka sida aki iya Likang eka bepadah ngagai menua Kerangan Panjai nya kia. Ila meh kitai nemu au. Laban ensera dara sumbok lalis kitai tu dilengka selu nangka tu mah nganti aku bisi awak kelantang endur aku nampung iya kujung ke agi udah tu ila. Tau share tauka kunsi mah link ensera tu bala wai menyadi ngambi mayuh agi da bala kitai ulih ninga ke ensera dara sumbok lalis tu. Saup mega channel YouTube Anak Tumai tu ngena subscribe, like, share serta iya ke pemadu beguna anang skip iklan ngambi ke kitai panjai begulai Ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Terima kasih. Nganti kitai ke betemu baru ba awak enggau tampung ensera kitai ke bukai ga udah tu ila. Nya aja. Nya, udah habis. Kitai baru ila anak temuai au. Nusui ke kitai ensera.